Tut! Yan beli, cang rain beli. Iwasin, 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 Tut. Wah. Apa? Apa né iwasin cang beli? Tulis ditu. Iwasin Tut, Tut. Kawibawan. Kawibawan Ida Wiprasta dini, Tut. Duh, saja Déwa Ratu Agung beli. Agung piakti cang ngeton ngguat kawibawanan dini di Ida Wiprasta. Sing ja ada nyamit batu, Tut. Sing ada beli. Aliang ke mancanegara sing ada nyamit batu. Sing ja ada. Sing ada. Nah. Ngeliat kalangan ikang negara, Sisa Mati Indra Buana Nru. Yén ing Indra Loka sasat sing ada bin nyamit. Alih ring Indra Loka sing ada ja nyamit batu. Sing ada beli kuit lan kebecikané di Indra Loka, di Indra Wiprasta. Di Indra Wiprasta saja. Wah. Kéwala, aduh, kané. Né mula sangkaning pangenan Ida Sang Hyang Widi. Né ngranang sebet sing kéto, Tut. Duh. Né ja sing ada lén. Dini di Indra Wiprasta né Ida. Ngiring sapamargan Ida Dwagung Putra dinané jani, Tut. Wah. Wih. Sing jebungan Ida. Ada masianan kal dados penawan. Benar. Wah. Duh, né jeg lén dasaneng sah guminé beli. Remrem jagaté, Tut. Tejo tejem ikang Sang Hyang Baskara Dipati, Tut. Sukadi Sang Hyang Surya kaliputang dening méga. Remrem, remrem tejan Ida Betara. Saja, saja, péh. Iwasin, Tut, Tut. Cén apa iwasin? Dija orang ci, orang ci sing luung dini gumi di Indra Wiprasta. Misi masih sebat cén orang beli sing. Dija orang ci sing ada sinar cahaya orang ci mara. Makejang suba remrem beli. Sing ada tepuk cang. Cang sing nepuk kangan. Tepuk cang galang gén. Céh. Wah. Pas cang nas cang. Nah, sagang mau beli saya. Duh, ya Déwa Ratu Agung. Wah. Duh, aneh-aneh ngawin enggak. Nah, paling melah. Jauh dadah, Bang. Dadah, Bang Yani. Bahasa déwék, Bang. Yo. Luputaning lara. Nanging laku beli. Yo. Kudang botol beli ngalih arak ling tuni. Apa cang sing ada ngalih? Aduh. Wah. Né, boh. Mati ké cang konén né. Tumbén-tumbén né jani ngatur ayah sih gitu. Cang ngrutuk payu, Tut. Apa ngrutuk cang bekelem ling telun né mikir kal ngayah jani né. Wah. Aduh. Wah. Né liak né sing adi-ading. Sing adi-ading konén cang maan ngoto aja. Ngoto cang aduh. Wah. Mula sing malu liak. Ngoyong-ngoyong né malu bang cang ngoto. Duh. Sing adi-ading Pak itu. Aduh, duh. Matiang gamel dumun. Konén serem sebenar. Nu tengal ini. Konén, konén serem mara tu. Aduh, ngetelah pesu sakit cang ling telun ini nembut tawang beli. Apa mawiné ci gelem? Aduh, néh, nas cang sakit. Tangkah ngantuk. Jalan ban beli. Ai ulian ci, ulian ci kal ngayah jani tu. Di samping ulian liu cang tuna né. Apa ulian ci sing lapis ulian corona sing manjok sing ukir? Duang tiban suba ngoyong. Artiné duang tiban suba ngoyong. Bang tiban bebeli ngoyong, cang masih ngoyong. Atin dingeh cang ci. Dingeh beli cai. Gelem koné saja tutut. Aduh, saja beli. Men kéngkén, kéngkén gelem ci to beli. Nas. Né nas cang né ling jani nu kebut-kebut pang tawang beli. Atin nas ci sakit. Sakit nas cangé. Atin bersyukur ci nu ngelah nas gitu. Yén ci sing ngelah nas sing ada né sakit. Oh, benas ya munyin beli né. Oh. Yén. Né tangkah jantung cang ngetuk tawang beli. Né jani untung cang sing ngelah jantung. Loh kan ben beli. Yang penting ci sing tes corona ci, corona polon ci. Né, main aja main man beli né orin né. Men kéngkén gelem ci né coba aotang tu bedik nah. Beli kal mapitah né apa kal ngoyong? Ngoyong pasti ngalih ujang. Aduh. Jan né, Bo. Sing. Aduh. Men kéngkén gelem ci né tu dingeh gelem ci. Tu bocang nyah masih cang kén mati sih. Ke dokter masih cang. Oh, artiné ci ke dokter ci man. Rujuk cang ke rumah sakit. Wes saja bener tu. Yén mula gelem raga sinah ya ke dokter. Jenang cang nyak gelem né. Jenang ci mula gelem uling pidan, mula monéan ke jenang ci. Mati ci cang konéan né. Weh. Sing dadi orang gitu. Nah, kok cang kalau mati. Né, bang ke dokter. Rujuk cang ke rumah sakit. Aing, artiné ci orin ci ke rumah sakit bebenah. Bebenah. Men kéngkén. Masuk cang ke ruang A. Artiné masuk ci ke ruang A di rumah sakit. Di ruang A tu ruang pendaftaran, pendaftaran. Oh, di ruang pendaftaran ci benah. Begenep petakon cang. Napi sakit, Pak? Oh, saja. Niki nas tiang sakit. Oh, nas ci sakit. Jantung tiang ngeduk. Weh, jantung ci ngerutuk. Ngerutuk. Men, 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 men. Gula cang koné menék ke nas cang. Weh. Tumén jani gula menék ke nas. Tu bocang sing ngerti ke nas cang koné menék gula tu bocang sing ngerti. Men, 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 kéngkén gula di nas ci. Tu, nah beli mikir lah, kéngkén gula nak. Men kéngkén tu. Lantas kéto. Hah? Wah, terus suba lantas sing makejang sing percaya cang kén. Oh, sing percaya ci kén sakit ci beneh. Ke ruang B cang. Oh, artiné uling ruang A ke ruang B ci jani. Ah, oh, kéto. Men kéngkén tu. Di ruang B tu kibak-kibak cang itu di ruang B. Apa ya, dija ci cang orin baca cang dah tulis. Wah, ada tulisnya ditu. Tulis rontgen gitu. Oh, ada tulisnya madan rontgen. Aduh, nénén berarti cang harus ngaba ruang né. Mulih cang mulih. Mulih ci buin. Para ambil cang gelem. Ambil ci gelem. Aba cang gelem cang mulih. Aba ci gelem ci mulih. Ah, terus balik berkat ngaba cang ron. Ategan cang beron mau pandawang li. Béh lengeh ci né. Pelantas kéto pandawang li kéné. Soto gén. Ada penunggu né. Ané di Ané di samping negak tu. Tau bekenah cang. Tau. Aduh. Pak, salah masuk, Pak. Wih, salah masuk tu kéngkén. Masuk kija benehné tiang, kita. Oh, beneh. Ke rumah sakit jiwa laku, Pak. Wah. Kemudian ci lék-lék ci geron apa ci ke rumah sakit. Tu kéngkén men membalik. Kebut-kebut, ketuun, kebut-kebut. Wih. Tu sing rontgen tu tulisané bacané ronsen. Tu ruang B tu ronsen sing rontgen dong ron apa ci ke rumah sakit. Lantas tu mengajak cang apa? Belum abanyar apa ci? Buduh cang orang mirip. Men kéngkén men mula kéto. Pasang cang menék tensi cang. Oh, menék tensi ci. Aduh. Nama pidah men. Lantas kéto beli. Men, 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 men kéngkén tu. Teka cang ling ruang ronsen. Wih, teka ci ling ruang ronsen men kéngkén. Aduh. Wih. Dah pecah kita jani cang kapetian pulas nyén di semau né. Oh, men, men, men kéngkén orang ke dokter. Mumpung jak liu di. Au. Nak ajak liu, nak ajak bedik kéngkén orang kan. Yén ben mani cang sing, mani cang pulas petian. Ya jani cang mani cang. Mani ci pulas. Au. Nah, men kéngkén. Orin cang, terus kéto pemeriksaan dokter. Oh, ada pemeriksaan dokter. Paling tangkah cang. Oh, dokter Luh né meriksa. Mula nyelap, ci mula ngalih di dokter Luh. Dokter né Luh. Ah, terus kéto cang. Sirap napa? Ketangan cang tu. Halus tu bunyi dokter. Dokter Luh tu. Oh, sirap ci orin. Cengek Déwa Ratu. Déwa Ratu. Nyak kalau kurang ci jegég né. Jegég kan kurang cang benték. Oh, kéto. Ulian bawang cang kurang né. Oh, ya. Kéto. Wah, Man kénkén? Né lomba sirep. Sirep napa? Oh, sirep ciurin. Ba lantas cang bepulas cang adané di ketus itu. Kelasah disih, dokter. Oh, kelasah disih, dokter. Ah, bin apa kadén jemak? Srét, ketacang liman cang. Men kénkén liman ci to? Srét, kena banun dokter. Ci mula jelema buang, ci. Udah, jangan buang. Jelak ci liman ci kemo abo ci. Cang lah oréné kéto kena tuan cang pidan. Ning ning tekak encan néné néné kan nyidang bapa mang. Lah cang oréné kéto. Tekak buang ceningnya lah, kéto bening makan yang jani nu cang buang mata. Oh, kéto. Ba lantas kéto. Ah, suba lantas kéto. Dok. Terus kéto, ba srét kéto dokter. Ayo. Kena anu dokter, anu itu tuh. Kena kép nih. Kena kép, makenyem dokter. Makenyem dokter. Dokter kan sudah dipedih. Au. Harus ramah. Harus ramah ajak pasien, benar. Oh, pasien nek jantung tuasan. Enggak, pasiennya dokter masih pelih. Oh, benar. Coba lihat ya. Punapi niki sakit? Balin tagah cang doang. Ah, balin tagah, Ci. Saat cang kayak munyin, aduh, duh, gitu cang. Apa? Misi orang aduh. Kena cang orang sakit, cang. Oh, kena cang orang sakit, benar. Lantas gitu, periksa dak dut. Kali ngedung jantung tiang. Gedang dah, oh, dokter kali ngedung jantung tiang. Ah, cang niki nak nuhun keledut né gitu. Wah, nuhun keledut. Aduh, cang bingung. Arudah ci menik tu. Tu bisa gawat. Wah, tu orin cang gitu-gitu. Lantas gitu. Man. Dija beket dong, aro. Dija kadén. Ci lah satu tu. Bola. Sing balik periksa, cang. Oh. Periksa jantung cang tuh. Ah, tenas cang apa pada. Ah, apa periksa, apa pokoknya periksa. Tolong dorang. Cek kenta apa dané? Ah, cek di laboratorium. Sing. Ah, cek apa di? Apa dané? Ah, gitu, Bu. Ané suluh ada di tu becek. Ah, cek. Terus gitu. Peh, né aget bapak nu idup gitu. Oh, aget bapak nu idup. Komunikasi sakit pak né gitu, bener. Weh, penyakit keling komunikasi tuh. Tuh, apa saya nawang cang bingung cang penyakit cang, cang turun jantung cang. Weh. Cek, cek, lemah jantung cang. Tuh, sing komunikasi dan penyakit komplikasi dan penyakit tuh. Tuh, tuh, kuping cang ulian bejejah atin cang kén mati. Oh, gitu. Tuh, komunikasi koné. Ah, sing ada komunikasi, komplikasi ada itu. Kadén cang lah mau ngorta ya sakit cang di tengah-tengah. Kadén ci ngorta penyakit ci di tengah basang. Man, ibi ada di ngorta. Aduh, tuh lantas gitu. Cang nén malu, cang nén nu ngorta. Oh, nah. Lantas gitu pesu cang ling ruang pemeriksaan dokter. Nah. Icén aku, iki Pak nggih, bakta ka apotek, rereh lemah. Oh, ini ci ngaba resep, kemo. Ah, kalau bo lantas gitu lah. Bawa cang ya, Bang. Ah. Bo mancang obat, lah mancang alih obat itu. Lah mancang alih. Terus gitu, nung di rumah sakit, bet lah alih cang obat. Terus alih ci cang, tuh. Alih cang. Pesu terus cang. Cek tepuk cang terus ada, ada pengayah itu di rumah sakit, pang tawang beli. Wah, cai co dingeh orta bi. Di dugas ibi dumebat agung ada pengayah koné limané kena serut. Weh. Coba déné tepuk cang itu limané béng-béng. Koné ada timpal lo kaos gitu. Oh. Kena serut bé limané. Terus gitu, nak kéngkén tangané niki, lagi kena serut bé. Ah, tiang nak kénten nang kén konslet koné kénten mesin konslet. Oh, mesin konslet orang. Oh, mesin konslet. Padahal sing. Padahal sing tuh. Mat. Terus gitu nak kéngkén lah nak seken nak. Oh, seken ci bang orang nakon tuh. Terus gitu limané nyelip bé. Oh, limané nyelip bé. Sing itu matané si PKK ané. Matané orang si dugur né orang. Si dugur né betul. Ada koné orang dugur mau bulu mata gitu. Coba cek. Yén benar tuh, yén sing jangan ngehortau. Koné ada dugur mau bulu mata tuh koné konslet orang. Cek kéné yén tawang beli. Limané dini ter matané. Wes, gitu. Isi nyelip-nyelip lah ya. Berarti sing kotak penjegek. Artinya tuh sing mesin konslet. Tuh. Matané konslet. Matané pernah di mesin nih jang sing tuh. Matané di mesin. Limané di mesin, matané si dugur. Oke, tuh maksud. Matané nih konslet tuh. Yén benar yén sing jangan sinawan ini ngorcau gitu. Chandra ada ditu. Aduh, cang masih sing ada gitu di kacang oto tepuk cang itu pedalem cang limané. Oh, gitu. Mau baik. Kéto matekung. Nah, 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 to satuang bin sing kéto. Nén malu cang nudot ngorta. Wéh. Aduh. Ba lantas kéto nu gelem cang né, né orang cang to ba léwat to. Oh. Gelem cang lantas. Kéto tangkah cang nu ngetug. Ah, tangkah ci nu ngetug. Man cang ngeriap engsap to. Engsap ci to. Engsap. Men kéngkén, kéngkén. Ada leluhur cang teka. Wéh, leluhur ci teka nyerem-nyerem ortan ci. Leluhur cang tangan ia orang cang ngipi ya sih. Oh, men kéngkén, kéngkén to bin to. Leluhur cang teka, "Ning, Ning," kéto. Oh. Segar yén ning, yén nyak, yén cak pasekan ba cening segar, kalau ada né ané nyidang nyeger cening to, belin cainé né ngelah obat to. Oh, belin né ngelah obat to. Beli né ngelah obat to. Oh, kéto cang nyeger. Kéto bener leluhur cang. Oh, men, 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 kéngkén to. Lomba lah berpikir cang das kéto. Men, men sira, sira né ané gelahake belin tiang itu. Cengil bener dari rumah ayo. Ada celuluk gelem to. Jal sing duwé laku. Kenah ya ke semua malupang. Melantas kéto sing to beli. Oh. An, beli koneng lah. Yén dadi bang ané gelahang beli to ajak ci pules cak segar banget. Cai né. Oh, ada ané ajak ci pules to bang segar. To né awén segar tawang beli. Tawang beli né. Nyén, nyén to. Kuran beli. Wah, to tang orén kéto-kéto ci mula-mula. Nah, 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 nah. Ndén lu. Oh, sing ada. Kuran beli madoan cang. Ah, kuran. To bang awén segar cang kéto kéngkén. Oh, kuran cang demen ci to. Ah, yén sebet ja ten beli asané ke juang cang kuran cang tukar tambah cang kuran cang. Wah, man sing cang. Expired kuran ci to. Yé, yén kuran beli kan bot. Kuran cang nu montok dan legit ci kuran ci bot expired to. Kan mara gené bang lekad nak cenik kuran beli. Men kudiang, men masan corona kéto to, bakat kutik lagi selid to. Kuran cang orisinil nu penawang. Apa anu ulin jingir boh. Kudiang cang sing ada. Ada kuran ci to. Jani cang ibu ngeliak sing ya nyak mai kelur-kelur. Dia ya lah ngeliak to. Jo kadén to. Wah. Nah. Tuh. Tut. Kéné, kéné, aduh, kéné beli. Mapan ngiring sesuunan beli kecuruk sesuunan cai Tut Ida Dwagung Putu kedadiang penauran rahinané jani. Dini suba lantas betu sebat atiné beli. Wah, saja. Sing ya buungan Ida Anak Agung. Sing ya Dwagung Putra dadi penauran. Dwagung Putra kedados penauran dini Tut. Dini, ditu jo. Bilang nuju madan sandikala Tut. Aduh, aduh, cak kena ras-ras kadi rasa. Wih. Aduh. Aduh. Ah, ah, aduh. Wah. Wéh. Aduh. Wéh, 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 wéh. Aduh. Mun majidik. Aduh. Ya. Nyah, wéh. Cang beli. Aduh. Nyah, cang. Aduh. Butuh gisi. Mula jahil ci mula. Aduh. Duh. Yén kéné unduké beli. Yén kéné unduké. Nah, lan jani. Tantang yo, mungkin yo kesaktian yo beli nantang. Nah, beli jani dini cai ngalin kemo. Oh. Nah. Pang nyak cara di barong. Di barong kéné jan bo. Yén nyak cara di barong beseng. Baik. Bo nyak, nyak mirip cara di barong. Bo nyak bo palu. Kalau barong beli lan jani lo mau coba. Sing dén main barong beli. Alih-alih itu Tut. Nah, jangan beli nantang ditu. Wéh, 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 wéh. Nyén gelur-gelur dia barong. Malupa apa jo? Mai. Yén parekan Ida Dwagung Putra pedit cang makirig. Yén saja baniné. Yén mula saja bani. Belén cang bunta, mah. Oh, wah. Bang tawang yo. Hei. Hat. Hat. Aduh. Hilang. Wéh, lacur jani Tut. Aduh. Aduh. Ah. Aduh. Bom cang. Bom cang. Tut. Dong éwasé durin ci Tut. Bong cang bén mani mati né. Ai, apa ya né? Aduh. Mati cang jani kala né. Ngapa? Ait. Ait. Wéh, barang cang juang lagi. Tuh. Tuh. Aduh. Aduh, Tut. Wéh, wéh, cek. Iwasin urip ci, Tut, Tut. Yong nén. Hai. Hai, yén saja jani yong cek, bak. Wah. Wah. Aduh. Belaib, belaib. Wah, jani kena nasi. Ya. Wah. Udah nyala. Ya udah. Aduh. Baik. Aduh. Baik. Aduh. Nih. Muda ké mau mati. Ya ngudiang kemo celuluk to. Apa alih liak to kemo? Aduh. Nak muruk, nak kemo, macelep ya kemo laku. Kéngkén carané jani. Bisa hitung nih. Nyah hitung-hitung. Ilang serem. Ilang serem anyol adin. Aduh, kéngkén jani beli. Nah, yén kéto. Bisa cang, Boh. Paling melah tangkil Gusti Patih. Oh, saja beli. Jani lan tangkil dané beli. Wah, wah, gitu. Keluputan ngelaru. Ah, inggih, ah, inggih, Ratu. Dané Gusti Patih. Banyak sami sampun becik mriki. Ngrauhi prasta. Aduh. Yo, yes. Ayo, tunaning parianda. Wih, wih, sampun saya, cedaning, sampun. Cedaning, cedaning, ulun, cedaning. Inggih, wis cekanggo pangobakti titiang Gusti. Yan mara wonten ing segara kadiang apa katon enda? Wah, yén ring segara Palungguh Gusti Sat-sat Sang Hyang Baruna. Aéng, aéng, aéng. Aéng. Yan. Aéng. Wah, inggih, wah, inggih. Hei. Duh. Tiang. Cedaning ulun. Nggih, titiang. Yan mara wonten ing catus pada kadiang apa katon enda? Ring catus pada sekadi Sang Hyang Catur Muka pang sinawang. Kéwalané, duh, kéwalané dané besik mamuka beli. Oh. Biasané papat, catus padané besik muané. Sakéwala kapinawa. Sugra disampura. Ayo, bukan. Tenturi lampah ulun-ulun biparaya tumuju ke. Wah, inggih, yén sampun nika Patih masolah. Tindak, tindak. Kita mantri tanda. Susrukang medal lenjing. Iya, aja kulon, aja semawa. Aja kulon, dorin kulon, dorin semawa. Pak, oyong nén sing nafsu gedé. Banyol iki, banyol. Kondén nun. Iya, iya, makan. Hei. Hei. Ayo, mangda. Nggih. Apa iya randuh? Ya, nggih. Iya, ning. Wah. Iya, tau iya. Luwih. Waksi tanur dulu. Lumrah wasang penuh luir jalan iki mengalih. Wau kejalan tuakengané nunggal malih kanggo sariran. Saja jakti tadi bawa. Oh, Rakun Yana Patih Prapta. Waduh, paman, paman patih anaké buka paman. Gargita ledang anaké buka nira paman. Sebentar, paman kadi. Ulun wus kerta nugraha. Nah, paman, paman, bangun, paman. Iring. Ane Dewa Agung Ningsih. Ana dong, ngiring. Beber pidan ngangge maraya. Singgih, pasang tambet sengianika patpek. Apa menawa to ikang? Loh, mawarah kaya Angen-angen. Nawa kalih. Sampun ayah mijil sira Sri Bupati. Wih, Dewa Ratu Agung. Dewa Ratu Agung. Agung. Nawekang titiang pagulun Ibu. Kawénten titiang Ida Sang Mantri Suta. Dina niki titiang jagi pacang mapamit. Ngatampuh pabayar. Wénten titiang jagi pacang dados panauran. Oh, ya, lihat dong, kowe ngene kok. Nang ayu salah pinaka. Uduh, cening. Esuk ini. Kurang, Mak. Iya, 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 anak alit, kasih Ganabayu. Cuma nyén cening salah pinaka, nyén. Aduh, wah, iya. Tuh, apa ini? Amit, amit, sira anak alit. Ayo. Ya, seru. Mangke canang ada budak. Ih, Mantri Suta jani canang laran jani. Aduh, oh, Dwagung Putra. Ratu. Dwagung. Dwagung. Oh. Ya. Enak, enak, enak. Kéngkén ya, kemenandin bumi ini tadi. Saja, saja. Kéngkén kal dadi ni jani ni, Tut. Paman, Pan. Anaké buka, Paman. Oh, yén Paman makelo nyiksa anaké buka titiang jani. Raris, Paman. Dadi kula sini ada pada. Waduh. Aduh. Aduh. Apa ini? Aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Wéh, ya, ini. Ya. Ya. Ya, aduh, nih. Aduh, aduh. Aduh, beli. Aduh, aduh, beli. Aduh, jangan bangkok. Nén. Aduh. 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 Ya. Ya. Ayo, ayo. Ya, tabrak. Nadeg nasib, Pak, nadeg. Yé. Ayo. Ah, mau ya, mau. Tak basah apa nih? Wah. Aduh, sing tawang ke kéné beli, aduh. Aduh. Dojang Madé. Nanang asih. Déwagung. Tangan piaki titiang, Déwagung. Dadi kéné, bel dadiné jani, Tut, Déwagung, cainé, Tut. Aduh, kadi masuk. Ida napak dini ring gumi. Saget suba. Beli kelawaning cai dadi pangayah Ida Déwagung, cek marasa semut, marasa semut. Inggih, inggih, Ibu. Ibu dija ja Ibu malinggih. Sampunang aksi kemanten kawéntenan titiang niki. Sengsara niki ring tengahing sétra. Sengsara niki ring tengahing sétra, Mandawayu, Tut, Déwagung, cai, Tut. Wéh, wéh. Aduh, Déwagung. Déwagung, matangi, Déwagung. Aduh, séda, Déwagung. Aduh, séda, Déwagung. Aduh. Tiang, aduh, jani dadi parangan. Ada suara gento. Tadi ada suara gento di Kenapa itu marang? Uduh, cek. Wah, itu Betara Siwa tentu. Cening, cening pianak bapa Déwa, uduh semainan saya Déwa ni. Nira Betara Siwa. Bener. Ida ngicén panugrahan patut liman diri, Tut. Wah. Wéh. Wéh. Nah, cening sayaga, cening. Ida Betara Siwa jagi mawali. Ida mawali ka Siwa. Ka Siwa Loka, bener. Nggih, suksma Ratu Betara ring pastian. Déwagung, pageh, pageh ya, saut. Duh. Méh, méh, méh. Apa ya? Kenapa ya kedekan, Tut? Apa ya? Aduh, yén mau di tengah sétra magenep, aduh, né sarwa buta budi, Tut. Ya, saya dong. Aduh. Hai. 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 Woi. Wes. Siaga, siaga, raga tuh. Pokoknya tetap siaga, Beli. Siaga. Yo, Ndén. Dwagung, Dwagung Putra. Bagah, Jas. Bagah, bagah. Waduh, kayu. Wadi kéné nentun. Né jani jengah keneh, Beli. Jengah keneh. Ida Dwagung yén séda, Ida Dwagung Beli pang mati. Wah, jani cek gedéna bayu. Gedé. Jani kata naga miring aku. Waduh, Tut, apa né kal-kal né, Tut? Béh, gedén-gedén tekané, Tut. Aduh, aduh, aduh. Terus kita. Mémé, mémé. Tapi yén niki rauh waktu kaki kampung. Kénkén ya kal dadi né. Mémé, mémé ada api, Tut. Lén, lén, dadi rasa ras-ras kemil. Saja, saja, saja. Iwasin, iwasin. Aduh, jani, boh. Jelek-jelek asan bayu né, Beli. Jelek-jelek bayu. Bagah, bagah mah. Putra ya, bagah né, Aduh, Dwagung, Dwagung. Aduh, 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 aduh. Oke. Né, Ida Betari nuntut ring Ida Sang Hyang Birawi. Ida Sang Hyang Birawi nuntut. Déwa, déwa. Déwi Kunti anak buah déwa. Ingetang yén nang suun, apa adané semayan déwa né. Nah. Wah, jani suba kal tagih janjin Déwa Ratu. Déwa Ratu. Aduh. Kemudian jani Beli. Oyong lima. An dadi pin mani sing dadi ngisi, wé. Pin mani dadi. Aduh, sing bani cang nolih tuh. Sing bani nolih. Cang Dwagung Putra ké cang bani nolih. Aduh. Aduh. Parah. Betul kan apa? Sing, aduh. Sing siap-siap ya. Sing ngoyong-ngoyong. Nah, nah. Oh, Déwa. Sadéwa, Sadéwa. Jani, jani, tanu, tanu, laran. Jani, suba laran. Cai dadi tadah. Saja. Aduh, Dwagung, Dwagung. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Wah. Ah! Cak. Cak medek. Wah. Aduh. Ulun paduka. Nawegang titiang Ratu Sang Betari. Ayu, kelara-lara. Kawéntenan titiang niki kelara-lara ring tengah séta. Seger kén déwék. Waduh, kapotan. Ini ada lagi, Cek. Mabuk sing kacau. Ini panjenengan udah bertarik. Ya, mawali, mawali, mawali. Eh, cai Sadewa. Wah. Manis ya. Kurang saro. Kurang saro. Kurang saro, Pak Cinawang. Kurang saro to. Sing kali to. Pedas sing igal ya, bisa sing make berarti. Oh. Waduh, pagehang, aduh, Ratu Dwagung Putra. Waduh. Ngakeh kematian. Waduh. Duh, duh, Tiago, duh. Waduh. Balik lu. Sing, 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 balik. Ah. Sing ada kéngkén. Sing kéngkén dilah. Sing kéngkén dilah. Iya. Aduh. Set, mantap. Nawegang titiang Ratu Sang Betari. Napi makawénan Ratu nénten prasida mancut jiwa pramanan titiang, napi kawénan? Utuh cening manis itu Sahadewa anaké buka cening. Apa mawinan nira sing nyidang? Nyidang anaké buka déwa saat duaning déwa sepuh. Wija panugrahaning Ida Betara Siwa. Pan, nah jani cening, mami lakar Ida sesupat ring jegén Ida. Man, man kéngkén. Man kéngkén, cening man kéngkén. Nya apa sing pan anaké buka. Inggih titiang ngiring Ratu Sang Betari. Eh, buta budi, napa kejang jani, jani, siaga, jani ngiring Ida Betari ngungsi. Ngungsi Siwa Loka. Ya. Nah, jani. Nah, jani Déwa, sikiang kayun Déwané jani. Parmiang swadarman I Déwané mangda digelis. Cakung peliban kéné to. Yén lanang di triloka srana. Wahya yatmika semakin ulun bijang. Né suba ciri maragan déwata beli. Aduh, aduh. Én kurenan sarok su. Apa ya alih main? Cang kita nglanat. Klikau né, beli. Wah! Klikau. Sing jana lén musuh né. Iya, di Désa Supat. Eh, klikau. Wéh, cai klikau. Ayo, klikau, klik, klik, klik. Klikau, klik, klik, kéngkén to. Klikau kadang nah. Klikau kita kena cang. Apa orangnya, apa? Apa orang kita? Wan. Kal ngidih sesupatan tekén waké. Wah. Mai ngidih sesupatan. Sedewa, cai. Apa kok? Nah, yén jani été kesaktian yo. Woi. Wah, tonton, tonton, né jani apa ketenanan? Buat. Ah. Yo laku céléng né. Nak latihan ibi nak ke dini kan. Sing acara menghilang kéné. Refreshing ya kena ya jani né kadén. Neng kau ya. Pang gua pasti nah. Pang gua ya dihitung-hitung. Kéngkén nyet ya céléng to. Céléng to mara cocok masuk rumah sakit gila. Né kéngkén jani jak dua celap bawa mi. Celap kan ya, Bang? Oh. Betengal kéné. Pang bayo ditu. Surya. Bah, bah, cek aja. Ini, ini, tadi. Iya. Ben, ben, ben. Ini apa as nih? Tepuk tangan dong buat penabuh, yé. Semangat. Jadi pesu. Yé, gesit batisé, yé. Wéh, nu, nu, nu. Nu, nu, nana bébé, yé. Né nyuling sing adi kedék, oh, sing adi kedék, oh. Jadi kedék sing mamunyi sulingé. Né kedék kan terus makaco né. Ci getaran, ci nak ngigel, eh. Ai, igel aja. Ai, wéh. Ada ci panjang Brahma. Oh, Ben, ah. Pas. Pas. Tepuk tangan buat penabuh. Woi. Dini mara keren. Pokoknya Calonarang di Tegal Tamu viral jani ini. Cén Calonarang. Apa nih? Yé, sing nawang Calonarang, ci. Sing Calonarang nih? Sing. Apa nih? Apa adané nih? Ci sepatu sing nawang unduk, ci. Ini adané, ini adané nak cara di barong-barong tuh. Misi ba toré, tamu teka misi duang bus, oh. Mana ba? Jani tamu sing ada nih mau balik. Aduh. Ayo. Aduh, duang tiban ba sepi jani stage deh. Ternyata nu masih inget ngigel ternyata kakak tuh mah. Woi, nu. Wih, céléng melaib gitu, sing nawang céléng asma aja dong. Nah, kumat-kumat. Kamu lah melaib di betén di Kering Prajapati itu, apa, paping itu misi beling saja, misi menggelebet céléng ulung itu. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah, tapi kan luar biasanya, ya. Ya. Oh, ini tawang cang ajak telu nih. Nih. Pemain Squid Game. Nih, bawa nih mara ke belakang, tiang mau payas di belakang nih, bawa sana teko nih, nih sing mau masker nih. Ini nih, nih. Nih. Udah aja. Nih, tiang mau payas, aku kene nih. Kuku maku cikina dang tidak. Nih, gitu. Nih. Pih. Anin, anin, lonen, len. Eh, kayak apa nih? Langsung kita set, salam dari Binjai, gitu. Nih, bawa di belakang, jangan saseng ngoyong-ngoyong. Nih, udah, nih, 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 ngantem-ngantem punyan biu tuh. Nih, bawa. Nih, cén, nih, cén, nih, cén. Nih, cén, nih, cén. Nyén, cén. Odoh. Odoh. Odoh tukang ngantem punyan biu. Oh, iya, saya. Mana di itu nah, ngantem-ngantem nah. Apa antem? Punyan kepuh. Sakit di mana? Bungut di punyan biu. Saja, tuh keren nih, rame saja. Kreativitas. Oh, rame, Cipih. Ini mara luar biasa. Luar biasa ini. Yo, megelong-megelong ngigel ini nah. Adi gitu. Karpetnya belus gesit badannya, Ci. Nah, kat sing nujan, yang penting kan mangatur ayah gitu nah. Saja. Wow. Sekat corona tumben jani ngigel, Ring. Sueca Ida Betara ring dalem. Thank you, Ida Betara, thank you. Wah, payu cang mani penampan kuning anu patung. Apa hubung cing ayah ajak penampan kuning mau patung? One Piece. Wéh, lek-lek ati, Ci. Sing mana? Iya, dan mara kan mau nikah, Ci, mangkin ngayah polos. Ngaturang ayah kan begitu ya. Ngayah polos. Tahu ngayah ikhlas. Ngayah polos. Ci harus ikhlas ngaturang ayah, yang buat ci ikhlas, Ida Betara pasti kal mangci rezeki gitu nah. Kan? Tahu. Ngayah polos. Ngayah. Nah, cakap mulih. Ih, Juardi, tiap cara tiang niki ngayah, ngayah polos, apalagi cang paak dini. Ngayah cang polos, ya wénten. Seken nih, seken nih. Seken. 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 Cang ngayah polos seken-seken yang wénten, ya, nggih, tiang tunas. Nak cang dados adané nak nolak pica. Ah, yang wénten, ya, tunas. Nah. Yang ten, ya, wénten, tiang jantos. Wéh! Adi misi nyantos. Jantos pengganti ada. Tapi ten nggih, ten nggih. Prajuru niki semeton sareng sami sampun kan sampunan dimasukkan ke hati nggih. Mana kan? Masukkan ke amplop menten. Bungut, Ci. Ben nguyut lah, kuku maku. yang nyampe dah. Sing kéto. Sing ba bergerak, cang baru. Kok tidak? Yang bergerak mati ya, kalau tembak dor gitu ya. Kénkén boneka ni lo. Cang uluk-uluk ci. Né cenik-cenik né. Nyadané, nyadané né. Dék Yo. Né Dék Yo, né. Né nyén? Oh, ternyata di Tegal Tamu dini pan. Éngkén? Adané padidi sing tawang. Éngkén? Nyadané, né Dék Yo, né Dika. Adané ya sing tawang. Nyadané. Dék Yo né. Yoga, Yoga kelas kuda, boh? 4 SMA. Wéh, kelas 4 tuh SD. 4 SD, 4 SD. Lain masuk. Masih lain masuk dah jani. Man juara, man juara. Man juara. Yoga, Yoga. Ini namanya. Yoga. Man juara sing. Sing man juara. Sing man juara. Sing man juara. Pertahankan. Wéh, tingkatkan. Oh, maksudnya tingkatkan ya. Sing man juara. Nih sing man juara. Sing. Wéh, keren. Ya. Ya, sing man juara kat luwih. Wih, prestasi luwung nih. Lah, tapi sing kéngkén, nak cenik-cenik sing man juara tuh bukan belog. Sing belog. Tuh adané Meni kén? Goblok. Ciawak. Sing ja nak belog, sing tuh adané mungkin keahliannya di bidang yang lain. Karena tawang cang jak teluné figurné wanin, berani, berani, berani. Benan pasti dadi pemimpin, astungkara benan kayak niki dadi polisi. Yoga. Pak, ini keteluné benan dadi polisi. Woi, polisi. Ah. Polisi Indonesia. Polisi tidur. Pungut, cé. Wéh, apa? Polisi tidur sih yang motor. Man dia kulitné jero aspal, ci. Sombong si aspal orang sini. Secara banat ké iban, cé. Sing banat, tapi kan mangat dong ya di saat pandemi tinggal nak akéh ngangge masker. Oh, boleh nah jaga jarak pi ini marah. Wih, kan jaga jarak saja nih. Niki jaraknya 2 meter, 2 meter sami. Ini marah protokol kesehatan. Terima kasih, tepuk tangan buat Jero Bendésa dan kalian dan panitia kesenian nih, hebat. Ibu-ibu, nah istri-istri pasti senang nganggo masker. Adi kéto, Méng? Bedik nelang beli lipstik. Iya, ada uno. Sing misi ngenah lipstik, udah misi lipstik, tinggal ngejen bulu mata kan. Oke. Bulu matanya gedé gembrong kan. Gedé gembrong. Aku bulu mata gembrong sekitar 7 hari rontok betul. Adi rontok. Iya, nang mula kéto 7 hari rontok. Yan sing ngeling, yan misi ngeling 3 hari rontok. Makanya sing lah kurenan dok kanti yang ngeling. Adi kéto, Méng? Yan iya ngeling, ci ngeling miang bulu mata. Ada metanem dong. Aja, makanya pakai masker, jaga jarak, cuci tangan ampun sami nggih. Ya, harus nih, harus nih. Karena makin udah cuci tangan. Pang bersih pasti kena virus. Kan tuh. Pemerintah ngorin nih. Prokes. Prokes, cuci tangan pang bersih. Jadi ke hotel cuci tangan pang bersih. Oh. Ke restoran ci masuk cuci tangan pang bersih. Bahkan ke ATM. Mana ci ATM? Tawang. Tong sarik pis tuh. Tawang. Cuci tangan malu, banyak bersih pasti kena virus. Adi kéto? Iya, mula kéto mangkin ke ATM, di muka ATM cuci tangan ci pang bersih. Bersih. Hah? Becelep ke ATM, cek saldo. Iya kan? Bersih. Bersih engkén, Neng? Sing mangalih gaé kan bersih saldo. Telah sombong. Telah bersih. Ngalih gaé ngayah kéto naé. Mun ngayah. Cang kan sekat corona né sadar, cang. Sadar. Yén pidan cang demen minum-minum, arak, ijo tepuk minum-minum, cang kereng setiap hari cang minum. Man. Yén jani pok apa cang minum sekat corona cang. Oh, kéto. Mereren cang minum. Suwut tuh malah luung. Mereren cang minum, Meng. Suwut, tadi minum mereren, suwut minum. Oh, pesu cang, ijo ya tepuk timpal minum, mereren cang idih minuman kéto. Tuh cing mereren minum tuh calep adané tuh. Tuh masih ngidang beli tuh. Aja nih. Aja. Nah, ternyata kelika merubah tadi, Meng. Wih, medal rencang Ida Betara. Tolong di-zoom niki yang bawa kamera. Oh, niki méong, méong. Yang cang nih dot nge-zoom ci. Ijen. Ini pakai kamera nih. Oh, yang ini? Ya. Mbok di jegég nih? Iya. Adi dot zoom. Jegég tuh. Ih, bungut ci betawan. Nah, bajang tapi nak PKK niki, nggih? Bajang. Enggak. Ih, lelek lo. Wah. Wah, lu nating dirah. Pasti tawang cang nih. Oke. Mbok né no ini. Nyén. Nih mbok né Yogan. Tadi mbok Yogan. Patuh kenyatnya tuh. Kan. Nih jegég masih ci nih, nih pakai kacamata nih bajang ya. Bajang ya. Ah, pakai kacamata. Sing nang orang nih nih, sing orang cang nih. Pakai kacamata nih jegég masih. Siapa adannya? Béh, bungut ci siapa adannya? Oke, caranya. Lingo-lingo sengongwan katok ci adan. Apa? Apa lagi? Siapa adan orang ci? Ci kena ci orang Singapadu apa Singongwan? Singongwan. Lo mau uli Singonguan, ijo Singonguan. Bang cepok cang orang singkat, padat dan jelas. Aja. Singapadu Singuan. Oh, nih, ini pakai kacamata yang pakai masker nih. Siapa adannya? Sing ada bapak nih baju putih. Iki harus kena. Oh. Cara di viral di Sanur kan. Kadena parkir hujan. Siapa adannya? Cen. Kamu ngerti bahasa jelema? Ci kudian nih kal ngerayu. Takon adané nyén, cang kan truna. Ah, coba ci nu truna. Nggih, apa masalahnya? Apa masalahnya kene? Apa masalah? Masalahnya kene. Oh, mungkin dah, mungkin dah. Memang. Oh, ini lamanya, wah. Iya, iya. Ih, cowok paliannya kucing, idi. Ih. Adi patuh méngé cara cang. Kita cai patuh cara méng. Uyak ke méng, uyak, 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 uyak. Siapa nama kucingnya, Gus? Yadnya. Ada kucing Yadnya, nyén. Siapa namanya? Oh, Ketmo. Artinya Ketmo. Ket mo. Kucing mo. Mo, monyet. Tuh mio apa bojog? Ketmo ada. Nih, takon, siapa adannya? Namanya nyén. Tapi namanya nyén. Ternyata nih selain sing ngerti bahasa cang, ternyata bongol masih. Tidak ada ngomong. Bongol orang Cina, cip tekenang rayu naik. Siapa kamu? Nih, kayak carane matakon. Ci, siapa sih ngerayu, ci? Kayak carane matakon. Oh, ci, cang nah, duun cang menganten. Nah. Gara-gara cang dua ngerayu. Iki jalan. Gek! Tuh bos keras, bos kasar tuh. Halus nah, gek. Kurang halus? Oh. Gek halus. Asik sih. Cepok kan ngomong, gek, monto kan. Gek, cepok kan. Sing cepok kan kita maksud cang ini orang gek itu, do pang liu cukup cepok kan gek. Cukup cepok kan. Oh. Gek, cukup cepok kan. Sing tadi pino. Sing kita maksud cang gek monto kan. Gek, monto kan. Sing, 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 tuut cana, tuut cana. Tuut cana. Nah. Tuut cana. Gek. Gek. Tuut cang. Tuut cang. Cang tuut cang. Cang tuut. Nah. Gek. Gek. Jeneng tiangé jelék. Jeneng tiangé jelék. Cek, sing kéné kéto cang demen ningalin kenapa, Pen? Karena engkén karena gek né tepuk cang pakai kacamata. Wow, kacamata. Karena kacamata tuh ada artinya, kalau cewek pakai kacamata tuh artinya nak dueg. Nak dueg. Intelektual tinggi, nak dueg tuh kacamata apa? Wih, kacamata. Benan gek semakin dueg, semakin dueg, sing mau kacamata ngono. Kaca apa? Kaca spion. Kaca spion kan di motor. Iya, banyak mengenang masa lalu tuh. Ya, siapa namanya? Ani punya Instagram. Bé, ci mula seken bayun, ci. Nah, cocok. Wak Singapadu ajak Tegal Tamu, Pak, sing kan. Ya, punya Instagram? Punya? Nanti polon ya. Kena, Cik. Oke. Kena, Cik, ngetren tapi katrok. Oke, oke. Follow. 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 Follow Instagram AA ya. Beh, beh, weh, weh. Bungut ci AA orang ci banci ci mula jak aeng ci. Kan mau sai jang orang AA, ada panggilan zaman jani AA, cuut orang beli ya AA, ini AA, ini EE. Kan udah jelas tuh. Amah, Yan. Cang AA, ci EE, yan gitu, I, I. Udah, yo, I. Biar bisa AA sama I, I, nanti U, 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 U. Tuh, di pura nih. Hah? Di pura. Ning orang ning Indomaret nih. Jadi orang U, U, U. U, dah, ning ngorta ngobrol, cang jak gek ning ngorta, bos makelo ngorta kan makokoan. Ken. U, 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 U. Oh, batuk. Ya. Follow ya, yuk, nih. Follow ya. Nak cari Instagramnya Udi Sengeng ya. Kalau gek follow nanti gek tak blok. Folback. Kita back-back gek nanti ya. Kalau saya tidak Udi Sengeng. Apa dah nih? Instagram. Instagram apa? Oh? Ini ada, Cik. Udi Sengeng. Oh, cari ya, Udi Sengeng. Sengeng. Sengeng baju, ya. Ya. Kalau saya tidak punya Instagram. Ci sing lah Instagram? Sing. Mana apa? Channel YouTube. Pikir lah YouTube. Ah, cang lah YouTube. Bi. Adan channel cang Oven Huka Huka. Ya, ingat like, komen, dan silapin. Aduh, silapin. Apa adané? Subscribe. Pokoknya Tegal Tamu, masa sing ada subscribe. Ya, harus niki tiang tunas, saya tunggu subscribe-nya Tegal Tamu, ya. Ah, subscribe. Tepuk tangan, eh. Ayo, kan luwung-luwung jeget-jeget. Iya, kreativitas. Men. Alih YouTube dia di Ijo. Di WA. Ijo YouTube. Iya, Jo, ada YouTube di WA. Ijo YouTube, eh? YouTube di Facebook. Bungut cici patuh lengah nih. YouTube tuh di aplikasi HP. Oh, di aplikasi YouTube. Oh, ah, HP. Kita posting-posting, dija ngigel kita upload. Ya. Posting nak lén yang upload tuh. Oh. Saja kan luar biasa penabuh, semangat. Penabuh nih hebat, keren-keren. Oh. Tukang suling di muka tuh tinggal. Ané cén, bapak né jajan apa né delod? Né delod. Oh, kenyem. Mula kéto masih lah, Pak. Semutan cokoré semut. Kéné masih lah. Bungut cé sakit né, bo hotel bintang. Engkén. Bintang tujuh. Saja, jadi engkén, engkén ngibur, engkén. Engkén cék ngibur apa engkén? Jani satuané nak malu. Yé, engkén tuh. Adané raga dini satuané di jagat. Nah. Walu Lateng Dirah. Di Walu Lateng Dirah, di jadi ngajak timpal, bén sik timpal kauin. Nyén bén? Yé, itu timpal sih di belakang Bomo Payas. Di Lola. Kele. Lola né. Lola, Lola. Lah, mai ngigel. Sap cang ya mabanjar dini, Ci. Ah. Bas alus gamel Lola né, bas alus. Lola kok tua kéné gamel. Lah, mai lah. Wih, cara gamelan mantri gamelan. Cara raja muda gamelan, Ci. Iya. Nyak cara gamelan. Makelo sing taén ngigel. Eh, pecel lélé. Jangan bicara. Ngigel bén lah. Adi beling ci jani lah. Subur ya, jadi subur. Adi kemo di, remai, remai. Nyah, cang ngigel lu. Udah nyah. Wéh, lah, lah. Apa lalak kadén ci kulu né, lah. Ngomong petau ke ci lah. Ci pedih cang au. Adi pedih ya. Ci adan ci nyén? Lola. Bé adan ci Lola kan panggilannya La, singkatnya La. Yang panggil, yang adan Lola panggilnya La. Lebih baik yang orang La, La, La daripada Lo, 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 Lo. Kan lebih baik La, La orang, kan lebih baik. Bungut je. Lola adané. Makelo ba cang ngoyong dini. Hah? Kan? Pidan mara-mara cang ngoyong dini kadén cang nak asma makejang dini. Adi kéto. Adi kéto lah. Blangsut ngosok, eh. Pengendek, eh. Mek ah, mek eh. Logatné kéto. Au. Nak dialek tuh. Mrek. Kele. Lantang ja oleh suud tuh. Oh, mesti melender, malu melender. Ana dong ngiring. Gumi kerupuk. Adi gumi kerupuk. Wéh, adi gumi kerupuk. Apa nih? Sing nawang satu aja. Cek ada pesu kok gumi kerupuk. Ada cang Calonarang, ada cang. Kudang taun ci ba ngoyong dini daun. Eh, cang, tinggal ci kaman cai mau no situ. Lola semakin metaksu jani. Adi kéto. Duang taun ngoyong. Engkén. Memantau. Terakhir ngigel ngayah dini mesti. Dini terakhir. Foto mapejang di tasé mara biar majemak no. Nya. Oh, né jaler dé uli, eh. Apa sing ada? Adi sing ada. Né jaler né nu. Ah, jaler né nu. Dé uli né. Tapi di hati nu aja. Ah. Cici. Cici. Oh, berarti Lola jani Ah, oké né ya, beduda. Beduda. Nah, omongan, bo omongan. Beduda cilak. Cang makelo ba cang sing taén, kurenan ci né bang pok né. Wéh, adi kurenan cang, kurenan cang udah. Sing adi kéto, cung nyak, ya malah kurenan sing adi kéto. Ah. To adané ci pelakor. Oh, sing adi kéto. Pelakor to adané perusak laklak orang. Sing orang bangpok, bangpok sana di kéto. Ah, sing dadi. Menti. Bangpok. Wéh, ci patuh. Ci ajak dua né patuh, ci. Mau juang-juang. Ah, didian ngelah kurenan. Ah. Didian ngelah kurenan. Ah. Ci ngomong kéto nak dini sebat. Oh, sebat, ci. Ngut, ci. Apa orang né, Bén? Dini ngalih sih, oh, kan ada nak bajang. Au. Bungut, ci, cang pengalaman bung ngoyong dini, no. Oh, oh. Ikan marang orang ngeh, ngeh, apa? Apa tuh? Cang mau dini. Oh, nak kéné. Di saat masaut apa? Asal masaut nguta terakhir mesti. Apa yo tang? Harus kita bawa. Ya kelekutan tuh sih. Yén ngorta aja nak uling pengumuman ya doang dasar, ya makecakan. Oh. Cara siapa ya? Bé ati Lola. Cang sing cacat, nak mula kéto. Nak dialek kan dialek. Beda. Iya, ci di Klungkung. Klungkung, ya di Gianyar, ngorta jak uling Gianyar bisa 3 bulan sing prakat. Iya, dia jeng awak cang uli dini. Cang uli Gianyar, cang. Hah? Betawang cang ci uling Gianyar. Né ci Gianyar. Ya cang ngomong jak uling Gianyar bisa 3 bulan sing prakat, prakat cang ngorta mau ada uling Gianyar ngapa sepeda motor. Dedek kaki jalan meneng kajau, negak pedal, mapait bungutné mapedal aja. Udah dialek. Bicara nyak, nyak beda. Dedek kaki jalan meneng kajau, negak pedal. Ya apa sepeda motor. Kan cara di Klungkung sing kéto. Iya, jadi Klungkung singkat, tegas, cepat. Ékén, ékén, di Klungkung ékén. Dék, kaki jauh, né meneng kaja, negak sepeda. Iya, cara tahu, meneng kaja. Negak pedal. Ngut, ye. Itu jelema kenyat bangko di Klungkung. Bangko di Klungkung tuh. Tegas. Yén di Klungkung ngomong mesti ber. Ber ékén. Berjak sibuk. Wih. Berjak hijau. Bersalto celuluk ki. Dia kecolok ki. Kayak kuting nih. Kuting, kuting, kuting beliung. Berjak. Ay. Bu. Aja makelo sing taén ngigel, jaka lincak-lincak pangingalan dik makeloan dik ngigel. Kadang ke sing mapeta-mapeta sing engkén. Jangan sih ngomong, ci maya udah ngatur. Jatuhnya apa iki satuannya tuh? Gong Haji. Oh, Gong Haji. Gong Haji né cén. Né berag tuh, tuh. Oh, ané putih tuh. Cang tuh nyanu kadén cang Gong Haji mapayas dadi céléng nu. Ngomong sila, Gong Haji dadi céléng. Hah? Ci perwadan ci. Aing. Sing ada Gong Haji dadi céléng, Gong Haji céléng ada. Gong Haji, Gong Haji cang ngayah. Mau. Wah, berarti ciné magaé di bank, ci. Bank apa? Bangsat. Ada cakit. Sebenarnya Gong Haji itu cocok, Bung. Cocok, engkén? Rabéné betunyan. Oh. Aduh, rabéné ané teguh. Teguh nemuné tuh. Teguh mungkin. Teguh. Oh, teguh samampai. Dadi sisia sing, dadi sisia sing. Cang tuh nyamar ngigel sisiané, adi gempa adi kita kena cang. Anyat anyut, anyat anyut. Sisia mau kedepeki kita kena. Tapi kan luwung sisia. Tapi hebat, berani tampil. Bani. Dan sing taén sakit bangkiang. Adi gitu. Bangkiang sing lah. Nah, berarti tuh sisia keluarga besar. Besar. Sing ada berat. Wah, tapi sorry, sorry, cang ba makelo ngoyong dini menular deh. Mula seken ngénten nih bahasanya. Coba ya ci bén mani mai amun sing. Jero mangku ngantebang. Wah. Ci jero mangku. Baci sing nawa ci. Karena pengénter. Inggih dané semeton titiang sareng sami, santukan dané jero mangku sampun usan ngokasang aturan duéné ngiring sané mangkin ngaturang panci sepak. Muspa puyung. Begitu, begitu, begitu. Sing ada gitu. Lolak ngain iki. Aja, karena apa gitu loh, Nyi? Klungkung to patuh masih. Yén Klungkung daratan lén, yén Klungkung betelik selat pasih lén. Dija to? Nusa. Oh, Nusa. Nusa Penida. Oh, cang Nusa Gedé, Nusa Gedé. Maman cang kamu marus menek jukung. Oh. Iki cilak. Oh, mat teket tuning jukungé tepuk nyaman cang. Mi Lola mara teka kata. Apa men Lola janyen mai ngigel mai. Oh, sing, sing melali mai, mémé barong. Apa barong? Oh, mémé barong, bapa barong, kita ngecang. Apa barong? Barong, barong, cang sing ngaba barong, barangné mai kéto. Ternyata mémé bareng. Adi bisa barong? Bahasa Nusané mémé barong. Bapa barong. Adi bisa barong? Anginé baret. Mémé bareng, teka ampuh angin uling cok, wah, mémé barong. Oh. Mémé barong. Oh, angin. Bapa barong. Ada cang tuun uling jukungé srét, tepuk cang. Ada nak muani. Éngkén? Ngaba sampi. Oh, ngaba sampi? Srét. Waktu kéngkén majalan, srét mengkilit taliné. Éngkén? Eh, Ratu Betara di telin sampi nyengkét. Wéh, dia ngomong kéto. Di pura né, Lak, di pura. Dia ngomong kéto. Terus sampi muani to. Tawang cang di pura né, cai cecoro ta ci. To adi bisa kéto. Wéh, Ratu Betara di telin sampi nyengkét. Wéh, ngomong kéto kéto cang. Hah? Mutu udah mau tinggalin cang, talin sampiné nyangkét, bahasa Nusané telin sampi nyengkét. Oh. To dialék Nusa Penida. Tali, tali, tali. Talin sampi, telin sampi nyengkét. Oh, tali. Oh, berarti patut cara cang taén kema ka Nusa. Éngkén? Suud odal di Ratu Gedé. Oh. Kalian kema mau belanja di. Dia ya mesti nyaman Ratu Gedé éngkén né. Nah, tadi. Kema di Dalem Ped. Di Nusa Penida. Di Nusa Penida. Ya, non. Kema cang, Lak, srét kéto. Bapak, sampunang mrika. Sampun mrika ada sampi lép sing mateli kéto. To sampi muani. Oh, sampi muani to. Sampi muani kan sing misi kéto. Sing. Sampi muani, muani. Sing. Sing matali. Sampi lép sing matali. Oh, kadanya sing misi. Bungut ci, dia sang nyangketang bedik nah pang sing pas ngenah kéto. Ci pas cuma teli begitu. Ih, kalian berdua ini cara-cara telin sampi nyengkét. Saru itu. Ngerti. Ih, kalian berdua. Ci aja ngorta kéto, macam apa ci bernama porno, eh. Guruné benyah tau. Cai, eh. Eh. Kalian berdua ini jorok banget loh. Eh, bungut ya. Aku tuh jijik loh dengarnya. Eh, bungut ya. Jijik loh. Eh, jijik, eh. Eh. Jijik loh. Jani dini ngayah. Oh, iya. Masa? Bin puan. Di jauh. Bin puan Dalem Singapadu. Oh. Nyén orin nyén? Cang. Cang orin cang ngayah mai. Pokokné jani terus ngayah-ngayah pang seger. Walaupun sing maan sesari, sing Ya. Sing kan? Sing ngéngkén. Wénten nak masangi, nak ngantén, nak ngulak badan céléng, terus. To harus maan to. Hah, iya. Yén ngiringang Ida Betara Sesuunan, mara dadi. Sing kan sing pragat munyin cang dén. Wénten nak ngantén, masangi, durus undang tiang. Oh, kéto. Maya. Eh. Eh. Ada sampi lép sing Saja. Aja to. To mana Nusa Gedé to. To di Nusa Gedé lah. Yén di Jungut Batu bén lén. Ah, Ceningan. Jungut Batu, Ceningan, Lembongan lén. Oh. Iya kan? Oh, tepuk cang ada ibu-ibu. Ngaba banyu. Banyu. Ah, banyu srét. Wih. Bu, pasti ngubuh céléng né, kéto. Jarang sih. Oh, pasti ngubuh céléng né. Bu, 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 ngubuh céléng, Bu. Masaut ya. Oke. Singa, mih, mih. Singa mah banyu dini kéto. Singa mah banyu. Soléh mah. Ibu-ibu né ngubuh singa dini kéto. Tepuk cang bapak-bapak ngarit. Ngarit. Ah, ngalih padang. Padang. Bapak ngubuh sampi, Pak. Oke ya. Oh, masaut. Singa. Lukin cang ke kandangné sampi ya ubuh. Ada singa. Menguluk-nguluk né kita kena cang. Singa udah apa? Singa to bahasa Nusa Penida Lembongan. Oh. Sing. Oh, itu sing, angin barat sing, sing. Oh. Terus angin barat kan? Nah, sisin pasih mah kejang sangkal kita munyiné sing, sing. Sing. Yang ini karena angin apa dok? Eh, gitu kan. Angin gua ngelayang. Yén dini liu timpal-timpal cang. Mungkin. Tak, tak, tak malu. Oh. Yang bejangin minuman bedik ini wis ses gitu beli mana? Ah. Nyén tuh. Tuh, dangin padang baé né Lombok. Cang lah timpal ini masih. Barang bangkit lah mana ini. Cang lah timpal masih ini cerot. Sebenarnya yang ngalih céléng-céléngané liu ada dini. Apa? Heh, tuali bang dari céléng. Nyén ada nih. Tuali ada pasukan saya, kita pasukan layang-layangnya. Tuali apa tualén? Hah? Tuali. Wéh, adi keles dah selak. Nas, nas, mantan anggota DPD ini. Cidong orang nas. Wéh, mabading. Nah, ke mabading nas, eh, bocah. Dong orang nas dia kan senior. Hah? Bekelih dong orang nas si kalus. Si konen lekad dari pelawak awaké bejingkrak-jingkrak. Ah, kasar cia dané. Ya ci ngomong jak can adi ci orang nas. Orang nas. Don nas orang. Apa orang? Tengok. Ngut ye. Men saya. Sing dadi orang tengah naik pungalan gitu. Oh, cara orang ribet jeneng lola sih. Ada demen ati kéné saya. Demen. Kan sandang ngigel. Oh, ngujang kesibuk ci jumah biasanya ngujang. Hah? Ngujang kesibuk ci jumah dini. Jadi bapak rumah tangga. Ajak kenap-kenap cuma gaé. Kenap. Au, waktu ini mancang ada bisnis buah no. Oh, ya suud nyibak buah ya kirim cang kamu cek sing bayar no ci. Aja perusahané bangke perusahaan saya. Sekali. Au, langsung cang Ah, melali lah cang. Jani kesibukan liu nanti. Udah sibuk ci, Lak. Hah? Udah nih. Bengong. Sibuk bengong. Kénkén jak makejang kéné yang yasang ring Betara Sesuunan. Oh, Lak. Nunas ica ring Ida Betara Sesuunan sané malinggih ring dalem pang énggal ja ilang. Apa, ané madan virus corona né. Saja. Pang buin ATV buin majalan. Jani wong aji pidan kemuna gedén, urian sing payu-payu ATV ngikes-ngikes. Oh, gitu. Gitu. Coba pelitang ci celanané Gung Aji pasti pikir. Man, sing cang mesti melit celanané Gung Aji ya. Ci soléh-soléh ké ci. Ya, Gung Aji dah pelit seret. Kadang ci uyung dah. Gung Aji jambé pamecutan. Aja. Mesti melit celana cang orang ci. Eh, Lolak nak mamisan kau diajak Gung Aji. Hah? Aja ci misan. Mucuk. Marlek cang mamisan-misan kapit tui cang. Apa tuh? Ci sing nawang bahasa Klungkung ci. Apa tuh? Tui. Cang aja. Pidan mapan cai pidan merajan di kéné di. Ci kan jaba. Hah? Ci jaba kan? Jaba cang. Udah mamisan jak nak agung. Kéné ceritané kan merehab. Ijo. Merajan Gung Aji. Di puri. Apan cai magaé tukang kemu. Sisan kayuné yang ngono kemulan umah cai berarti kan mamisan. Betara Hyang Guru. Wéh, tuh misan kayu, tuh sesisan kayu sing mamisan. Kenapa omongan cang? Mamisan? Misan, misan, mis sini ngaji. Cuma misan. Sini ngapa? Eh. Yén memang sisan kayu sanggah ci anggon cang badan céléng umah cang, berarti ci mamisan céléng ke jumah. Oh, berarti kan Gung Aji misan masih banyak. Jalan mula ci Gung Aji nah. Sisan di kéto ci sisan kayu. Aduh. Aduh. Demen ati cang tak demen kayaknya cang sing ati yang ben 2 bulan, 3 bulan cang kal ngalih KTP Gianyar. Sekané? Au. Pang pateh cara dék uli. Cang kal mabanjar ini antara Banjar Pengumuman apa Tegal Jaya, apa Tegal Tamu, apa Tegal Penangsaran sing tawang. Wéh, sing ada mesti Tegal Penangsaran. Sing ada mesti Tegal Penangsaran di. Dalam puri baru Tegal Penangsaran. Karena apa? Karena pergaulan sudah luar biasa. Penyanyi, aduh, ngoyong dini. Cek ringan. Au. Dong. Pecalangé asal bawa odalan mah teka. Nangkin odalan Pura Puseh mah. Udah teka. Luluak. Apa buku apa luluak. Kita mengerti apa cang. Ci bobo iya. Ah, pasti ngalih pis di kita cang. Nah, mula kéto ci ngoyong dini, Mang Man maturan, kéto maksudné. Tuh pemarkan. Tuh mula inget né ci dadi warga dini. Menyama braya. Nah. Makané mau ngaji masolah Betara Sesuunan. Ampunang yén pun tiang sehat, seger. Cang mara dibi jam 11 teka uling Jakarta no ti. Ujang. Au. Ujang. Tukang inget tekén lekar kéné, lekar ngayah. Ajak nyén kemo. Ajak panaké melali ke dunia fantasi. Wih, di situ. Eh, ditu, ditu di samping payangan. Adi genit nah. Sing teh mau ngumbah tuh. Ada ngumbah. Nyat nyot, nyat nyot gitu no, Ci. Saja. Au, ongan no, Ci, mekelu sing teh. Ci kan buat terus, Ci, man ngigel, cang sing teh ngigel kayak ini. Di hadapan masyarakat Bali. Iya lah. Lola akan kembali tampil di atas panggung. Ya, tepuk tangan dong. Hei. Pang suud Lola galau. Penggemar-penggemar cangé jani né buat dua-dua, buat dua pidan jenis, waduh. Di sini nawang Lola nih. Yén pidan cang mara nyén pertama kali lawak ané ngomong di tengah rangkiang. Nah, iki sih kenyat kéné. Eh, pasang ci setruk, nyén, pasang ci setruk, ci kenyat bangkok ini tuh. Nyén isi malu. Nyén isi malu éngkén. Éngkén lah. Au, pidan sing ada pelawak di tengah ngomong. Éngkén. Cang pertama brék kélé. Waktu tuh, oh, 95 gumine. Oh. Briak, lah kedék. Jani? Jani bisu? Nyan bo brék kélé. Besik sing ada kedék no. Bilang banyol. Nu buat pikir nah, seken Lola né apa sing gitu. Nu nyak ngigel Lola gitu. Oh gitu. Au. Au, jani kuda ci lagi honor yang ngigel. Oh, ngayah. Ayo mani ajak cang ngigel jojoh. Ah, sing terserah Anda lah. Ya. Anda kan di dunia komedi. Cang nak. Nah, awak ci mara-mara, tilas, tilas awak ci dik nah. Coba pelawak buruk-buruk. Awak ci mara-mara ibi, tilas awak ci dik nah. Nah. Jangan ngajak-ngajak. Nah, Kang Wang nyén ulian ngigel-ngigel bin man. Ya, ya, baci pes 75 kan demen ya. Yén cang kan kena cang sing pes. Apa? Au. Kamu main ngigelan nyén nawang ada demen jak cang itu kena cang. Kadang kedadong sing kena ngalan bermah benangan. Bungut cie. Ya don move on, move on. Apa madan move on? Eh. Eh, cing, jadi di YouTube cina jangan nah becet, gitu deh. Eh, lega bahan lawakan ada paling top. Judulnya mau Lola Duda gitu lucu. Lemet cicing cai. Yén ci, yén ci baru. Cang tawang cang. Yén ci maan ngendang timpal nomor satu ci, tapi itulah kenyataan. Iya, kenyataan. Lah, sing, apapun. Masa orang ci janda kan sing mungkin. Ci duda, masa ci janda? Artinya ci perlu bersabar lah. Hah? Ya, tenang aja. Nah, ada cang tuturin. Cang sing nutur. Nah, apa? Kéné ci kan sahabat ya Lolak lé pidan. Oh, sahabat kujang Lolak pidan tuut ci. Ini Lolak ba duda, ci bendan. Si awan sih. Usah gitu. Gitu. Tuh, tuh. Tuh, sakit kena. Sakit kena. Rasa sesek. Men kéngkén. Apa nih? Apa nih, Bin? Asal bamonto, bebek bebriana kena. Cang pertama kali men kéngkén rasa bekrimik banyak. Wih, wih, wih. Jadi apa, Ci? Adi bisi péngkang gitu, jalan. Zaman-zaman tuh. Oh, artinya patih ambeien. Oh, ambeien. Ambeien bungut cai pun ambeien. Almarhum Pak Merto. Hah? Sugito. Oh, Pak Merto. Sugito. Sugito dapat. Dapat tangan Pak Merto begitu uling pidan. Sing do adan ketelu do atep. Sugito. Dapat Pak Sugito begitu apa awak? Patih Agung Pak dapat. Pak dapat. Pak Merto. Merto. Sugito. Sugito. Sugito dapat tangan Pak Merto begitu uling pidan. Coba Pak, saya buat lu tuh. Oh, tuh, Kak, tuh Patih Agung pidan, itu karakter. Bisa ci drama-drama. Wah, bisa cang. Bebo muka tuni tuh bahan lawakan waktu. Oh, bo, waktu di Bali TV tuh. Sebelum corona tuh. Sebelum 2019. Tugas ini, hujan. Oh, cang ke sisi kamen ini asal bawa dalan di Pura Dalem hari ke sisi nih. Berarti ngepidan cang igel. 2 tahun sekali cang igel. Nah, sing. Nah, kayaknya di saya, ben kubut. Cang yang ci menawarkan cang tuh nak ewah sih antara dapat dan tidak. Maksudnya? Cang sing menjanji. Oh. Au, yang pasti nelpon Pak Lolang. Ngidang jani, siap. Sing bisa cang di Morowali lik. Oh. Sing bisa cang kadong selewasa kena. Oh, ngidang lah seborong telu ngoyo. Ini nawang, ini nawang kan manyilih nih gitu kan. Rong telu, siap bener cang ci. Ci, ini satuannya apa nih? Yé, jani gumi gawat nih lah. Gumi gawat. Gumi gawat nih. Cang sing ngerti ya satuan ini. Ih, makanya cik. Terus mau balik barong naik. Hah? Yé, sing mau buka jambe ini no, yang ini di jambe balik. Eh, kéné carané. Mungkin. Uling bypass Ngurah Rai. Kanti ke mai sret. Kudang stit barong tutup. Wih, kudang seniman tuh. Takonin tamu seluruh Indonesia. Mungkin. Seluruh luar negeri metakon ada nak mabalih barong ping dua ping telu. Montoanin satuan. Cecéléng. Bé, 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 bé. Jani rubah jani. Oke, jani. Céléng iya ngajak. Cang bengorto, cang ngajak pemerintah Provinsi Bali, coba seka barong, seka barong yang ada di seluruh Bali. Oke. Iya lah. Gaénang ya mobil perbanyak berkreativitas di duur mobilnya kéné lindangan di kuta. Wah, maan honor langsung. Medi jalan nih. Patuh cara di Los Angeles no, Ci. Oke. Oh, artis-artis luar negeri, di duur truk, makejang, duur truk. Oh. Duur bis. Misi kéné, CCTV tuh. Kéné, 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 dén. Tuh di Los Angeles, Hah? Tinggal struktur di Bali, nah apalagi di ini, punya-punya nang Pak, rang do, ngusut rang do. Ngusut rang do. Dong, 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 betawang ada punya bingin, kéné rang do. Rang do lengo ada nih, tuh. Bela lengo. Ini susunan, sini ada orang lengo, rang do. Rang do tuh maksudnya. Rang do maksudnya. Jadi gumi gawat nih. Apa satuannya? Ya, itu ikliko, koné bong berubah jadi. Gumi gerubuk. Gumi gerubuk. Oh. Sing med-med nak ngalin mati. Sing misi mati nih. Sing misi mati. Lampané sing misi mati. Sing misi mati. Lampan ikliko, ikliko bo berubah. Ikliko tuh di Jawa. Bo ngelekas ya. Hah? Dikliki. Cicak lakon, cicak sing nawang. Cang terus terang sing ngerti ajak satuan ini. Ika bo kéné bo berubah jadi. Oh. Bo berubah. Jadi céléng koné. Au. Jadi céléng. Au. Apa au aja? Nah, pang bareng mesti pang cang nawang. Men cang seken sasi nawang. Ikliko bo mapayas jani. Sing mapayas nyukti rupa. Au, nak bo nyaluk tapel. Dadi céléng. Dadi céléng. Timpal-timpal raga kaukin jani. Nak iyo jani tugas iyo céléng raga bareng jani iyo. Lah timpal nih. Iya ada timpal jani alih kau. Jalan, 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 jalan. Ya, saksana. Timpal. Alih, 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 kemuk, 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 kemuk. Ubat céléng, ubat céléng. Jok, jok, jok. Pada tampah. Linggih, linggih, bawa masing tengah. Bo mara Lolak, bo Uyak to. Penting ki bawa oto masing tengah. Uyak to pecah tengah. Bali Ceraga. Pejah kena. Mapan satru lawan ulun. Matiang. Cek matiang. Gas, musuh Ida Anaké Agung to. Wah, sakit matiang, Ci. Banyak cara ambén ya. Kok kiri nya. Ais. Wah. Nah. Baik. Ait. Ait. Wih, panak dé kari gedé aja bayun. Tawang ci né, nyén dadi céléng né. Nyén dadi céléng né. Panak jét. Itu ke bisa né sih. Dadi céléng né sih. Né. Né, becok né lah panak to. Periksa malu. Periksa. Pang nyak cara di barong aja persis. Ah. Mangga. Yang nén lu, keperiksa cang malu. Yang nén. Megarang sih meriksa. Mana cang ladom lu meriksa. Ah. Hei. Mati. Mati. Banyak. Hei. Banyak mirip. Kebut-kebut perasaan. Oh. Hei. Ah, banyak banyol. Wah, cang malin jadi bepok. Banyak cara di barong. Hai. Hai. Ada, ada, ada. Hai. Hai. Hidup. Wah. Cara penyu lah ini. Semugut. Ait, woi, woi. Wah, arah gamblang kan lah. Timpal, iya, aduh. Timpal, ciang uci gai. Ulang. Ait. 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 Ya. Aduh. Ais. Bangkel. Bangkel. Nih, sibuk. Coba nang, Bos. Nang jong nang, apa ini buahnya? Alin lu. Ai. Tinggal mana ada ada kéné malu. Banyak aja cara. Ai. Ais, ais. Dah sama céléng bungut cak. Banyak. Nih. Banyak banyol. Apa nih kena? Wah. Sialan kamu. Ya, kurang. Wah. Nah, cak purak. Ulang, mengkok, ulang. Ai. Ya. Lepuh. Jangan. Sih. Ah. Béh, oh, pragat gén, Ci. Pragat, oh. Wéh, Ci, ya, gén, gén. Oh, mati bener. Ada. Oh, mati. Oh, mati. Boleh lu. Wah! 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 Siapa nih kayak jamon? Hai. Hai. Hai, hai. Eh. Contoh kan mama kriok kan basang, Ci. Bisa dang, bisa dang. Wih. Cara ngisi ada batu kena ya. Hai, kali. Kau berangkat. Oh. Kal kija ci kena ci berangkat nih. Wah. Hai. Wah, dia ci kemudian nih. Ais, ais, ais. Nah, iya jatuh. Cang tadi keranda tuh. Umpung kerenang, umpung kerenang. Wah. Keranda numpang, umpung kerenang, umpung kerenang. Wah. Ya. Wah. Alin. Ya. Béh, wah, ekor salah arah nih. Kéto cing orin kén dot pecok alane, pang enak kéto. Kok tukar ada apa? Au. Woi. Woi. Iya. Apa? Wah, apa gaé? Wah. Aduh. Wah. Kok jeduk? Bisa aku, Bli. Sing ada. Sing ada, bisa aku. Wah, wih, cucu ya longos. Wah, ih, Sadéwa sing ada lén ya ikan. Ikan itu déné nang dadi. Keliko kita. Teman paksi begitu. Eh? Sidi apa? Nah, dini, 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 kos. Déwa Ratu Agung. Ulang, ulang, ulang. Wah, wah, wah. Wah, wah, apa? Dia laku. Keris, keris. Kéné tetep jagaté dini ning luwih basa, Dut. Yén kéné ulun kéné paling ngelah tangkil Gusti Dané Patih. Gusti Patih tangkil pang dané butuh tengit. Beli. Terus? Ayo, Gusti Patih, bener. Kalau Gusti puniki sampun Oh, sekarang kaya saturaning caraka, maka dadi. Wih. Eh, eh. Wau matang. Adi ampun apa punika ajak-ajak sira Gusti Patih ngudiang ci glur-glur. Sedang jaen pulas bener ci glur-glur. Wah. Nak orahina pulas mula Gusti mai. Kawéntenan di Sugro, Sugro. Sampun nentek Ratu Gusti Patih. Sugro. Lapané cang kan pulas nian ci glur-glur cang bangun gitu. Oh, gitu. Oh, apa niki? Inggih. Duaning Ida Dwagung Putra tan kayu, tan kayu nyedang I Klika mangkin Gusti, mangkin mangkin Gusti Patih punapi ya patut niki pamargi. Kotang I Klika asal. Oh. Oh, riwus riangan sira duanta kaya dadi. Wah, titiang, titiang Gusti Patih. Nggih, titiang. Ayo. Nggih. Yan tong mingkana. Nggih. Ulun mangké bipraya bela pati kalawaning catur sanak. Wah, kalawaning sira Sang Prabu. Inggih sira malih Gusti pinaka tangan kiwa tengen Ida Sang Prabu. Amejahaken sira kalika natan tenerawan. Wah, aminta supat kalawan sira Sang Madri Suta natan tenera sisa. Wah, iya, mula sing pantes yen Ida sing pantes dipatih mangkin. Nah, yatna pun nganika ngamet jiwa Pramananda. Dadi ya. Tuturi lapang ulun. Oh, pocong maring Setra Kanda Mayuna Adanta. Dadi ya. Kapiak. Wah, ajang suba teken di Setra Ganda Mayu ni. Iki sampun marawénten Setra Ganda Mayu. Wah, dini suba teken raga di Setra Ganda Mayu. Lén manur gawa pisan Setra ni. Yatna, yatna, poinganika mamit. Ulun bipraya ngatak sira. Kalika natan tenulis. Ya! Kalika poinganika. Ih, ih, kalika anake pukul. Wah, kakena talingan te makarwa. Bembengan, bembengan kuping nyai ini bembengan. Eding jani kawisan caine. Iki aling-aling Astinapura bipraya amejah poinganika. Ne pinaka tangan kiwa tengen Ida Sang Prabu lakar matiang anake buka nyai. Matiang jani mrika. Sangkah sumangkah poinganika aminta supat kalawan sira. Rabun ulun. Wedi ke ngapa teka? Jeg nagih ngidih sesupat. Ngidih sesupat. Yén ning klika supat to sing ilang serem sétrané Bagawan Beli. Wah. Éh, Kalika, cendakena kawisayan to mangké. Éh, cai Kalika édéng mula jani kawisayan cainé. Ulun tan mundur atampa. Bedik sing ada makirig. Wipraya, amun jahangaken kuingan, yan tan rebah bahu kiwa ulun, ulun tan mundur. Wah, né yén sing bal tangan kiwa tengen, mastakan dong iba ling tanah sing mundur. Sing makirig. Yatna, yatna kuingan. Tadia. Ambil tinggal sono. Éh. Wah, wah, keris napi niki amah barak. Éh, aduh. Duang tiban, duang tiban sing besu. Aduh. Ampun, ampun, madaging bajul, kok serem niki. Bah, pun. Kepandé apa, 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 keris. Dé gati mancing-mancing, not. Wah. Ya! Kalika tonton, tonton, éh, sira Kalika tonton tadi. Nah, jani suba. Jani suba Kalika lakar banget. Saksania! Aduh, aduh. Lén, lén. Tonton. Kenyong. Kenyong. Kawisayan Mahapati. Wiparaya amanjut sira Kalika natan turun agung dosa kurang pati. Pejah, pejah kita mangké Kalika. Tadia. Cakra. Punapi, punapi, Gusti, punapi? Kasor, kasor kawisayan ulun caraka. Wah, keris sing dén kapandé to apa? Ragat musuh. Engkén mana? Engal engkel. Inggih, punapi jam mangkin? Waduh. Iya! Kalika pringatan. Ayu apa nengko kejar? Enak centokan-centok kawisayan to mangké. Cok kawisayan. Sama kadia. Waduh, duh. Aduh.